Ji bernameya Dengê Bajêr silav û rêz li we bin temaşevanên hêja. Roj bi roj, dem bi dem welatê me mîna çolistan û biyabaneke dijwar lê tê. Hejmara rûberên keskahî û şînkatiyê roj bi roj kêmtir dibin, roj bi roj rêjeya wan asta wan dadikeve. Dar têne çandin, lê ewên ku têne çandin bi qasî ku tê xwestin xwedî lê nayê derketin û bi demê re ew dar jî zûha dibûn û ji nav diçin. Her darek dema ku ji nav diçe, divê ku em bikevin ferqa wê yekê giyanek ango ruhekî zindî ji nav diçe û jiyana me jî bi tehlûke û metirsiyên bêsînor re rûbirû dimîne. Sedema vê yekê çi ye temaşevanên hêja? Gelo em weke civak ji ber ku hişmendiya kolektîf ya çanda çandiniyê û xwedîderketina li rûberên keskatiyê li gel me nîne, yan jî ji ber ku şaredarî û desteya jîngehê û dam û dezgehên peywendîdar li gorî ku tê xwestin tam bi erk û mîsyona xwe ranabin û di xebatên xwe de xemsariyê dikin. Gelo ew sedem e? Em ê di xeleka îro ya bernameya Dengê Bajêr de bi awayekî kitebkit Li bersiva vê pirsa girîng û keşmekeşiya dûr û dirêj bigerin temaşevanên hêja. Di vê çarçoveyê de em ê ji we re behsa kar û xebatên Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê bikin ka ew ji bo zêdekirina rûberên keskatiyê, ji bo çandina daran, ji bo zêdekirina park û baxçeyan xwedî proje û plansaziyên çawa ne? Em ber bi dawiya salê ve diçin. Di nava salekê de çi pêk hatiye û çi pêk nehatiye em ê vê yekê bi tefasîlên wê yên herî zirav ji we re behs bikin û em ê ji we re behsa kar û xebatên şaredariyê yên bo sala dahatû, bo sala 2026 an jî bikin. Em van pirsên girîng û pirseke jiyanî heyatî ku bi jiyana me ya rojane re têkildar e, em ê li gel kê nîqaş bikin, li gel şandeya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê bi şaxên wê yên sereke û bi hevserokatiya wê di bernameyê de cihê xwe girtine. Hûn tev bi xêr hatin hêja, zor spas. Di heman demê de li vî aliyê me jî weke her carê ji meclîs û ji komînên cuda cuda yên taxên bajarê Qamişloyê cihê xwe girtine. Hûn jî tev bi xêr hatin ser serê me, ser çavê me. Gelek spas dikin ku we dem û wexta xwe ji bo me veqetandî. Em ê hema bi awayekî dîrek û rasterast li gel Hevserokê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê Birêz Stêfo Mesûd ve dest pê bikin. Birêz Kerem bike hûn di vê çarçoveyê de ji bo zêdekirina Mesahet El Xedra hûn kar û xebatekê çawa we daye pêşiya xwe hûn destpêkê ji me re piçekî behsa kar û xebatên xwe yên ji bo zêdekirina rûberên keskahiyê ango Mesahet El Xedra bikin. Destpêkê em bi xêratina hevala gişa hevala dikin û ê meclisê û ê komîna. Bi rastî ême teban beşê belediyê beşê gelek hene beşê bîa beşekî ji wê beşê belediye ê herî muhim e ew jî cihê xwe dirabê erkê xwe dirabê. Ev beşê hana teban muhima wî ne Ziyadet mesahetê ê şînayetiyê dimnê bajarê Qamişlo. Ev yanî tiştekî her muhim e ji bo tebîetê û bîa ev e yanî karê wêna taybetî. Em ê îcarê jî biçin gel rêvebera beşa parkan û çandina daran ya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê Rêzdar Wan Musewer. Ew ê jî tu jî ji me re bi şeklekî berfireh behsa kar û xebatên ku hûn weke mekteb di nava Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê de pêşkêş dikin çi ne, we îsal çiqas dar çandine, hûn wisa bi şeklekî tefasîl, bi şeklekî berfireh behsa wan xebat û projeyên xwe bikin. Belê, destpêkê hûn bi xêr hatine. Hûn jî eynî wisa ser çavan. Em ofîsa park û darçandinê ne li Şaredariya Qamişlo. Ser çavan re. Karê em pê radibin li gor derfetê heye em pê radibin. Li gor derfetê heye em pê radibin. Em îşraf dikin li ser parka. Em dara diçinin li munasifa. Em munasifê xwe ezaqe dikin û em av didin li gor derfetê me yî heye. Baş e. Di nava. Yanî vê salê de we çend dar çandine? Hûn piçekî eger ku reqem, eger ku jimar li ber destê we hebe, hûn behsa wê yekê bikin ji bo ku îcar li ser vê yekê em dest bi gotûbêjên berfireh bikin. Belê, di destpêka salê de biharî bû, me bi hezarê dara çandin. Bi hezaran yanî çend hezar mesele deh in yan panzdeh in yan 100000 e eger hejmareke. 3500 dar me çandin di biharî de. Ji wa 3500 dara ne timam giş necihîn. Ji ber li cem me hebû zirûf li me naxiyê û îmkaniyatê me carna jê kêm bûn û av jî nîvê parkê me li ser ava vexwarinê ne. Gava dema av qut bû, ew parkê me jî piçik tade lê hat. Baş e, te got we 3500 dar çandine. Cûreyên wan daran çi bûn? Nû'ê wan çi bûn û ewên ku we çandine herî zêde li kîjan taxan, li kîjan haretan ew dar em bibêjin hatine çandin? Belê. Ewaya destpêka salê me ê biharî çandin û ana payîzî jî me dora 1500 heta 1700 darî çand. Darê em diçinin hîracî ne, ne musmir in. Ji ber zirûfê me nî me naxê wilo dixwazin. Derfetê me ev e. Em li derê em lê diçinin wek saha Newrozê me vê payîzê 300 dar lê çandin. Pêşiya dayra avê me 103 dar lê çandin. Parkek li cem maliya maliyê me 70 dar lê çandin. Parkek li piş meşfa ferman me dora 110 dara lê çandin. Me li Munesfa çandin. Vê heftiya hanê ke beledî wê dara biçine, wê li Munesfê ê Hîzamê biçine. Çend dar bin ew ên ku vê hefteyê hûn dest bi çandina wan bikin Belê, me not me not kortikolane li Hîzama menî a Xerbê a Rojava û em ê derê terqeya hene em ê terqeya bikin. Me mê hezar heta 1200 darî em ke şaredariyê mê deynin. Baş e, te got hûn gelek da yanî hûn wisa dest bi proseyeke dûr û dirêj ya çandina van daran dikin lê piştre ew dar ziwa dibin yanî nagihêjin serî. Sedemê wê yekê çi ne? Em piçekî li ser sedemên wê yekê jî rawestin. Çima dar têk diçin û eger ku dar têk biçin, eger jîngeh têk biçe, wê demê bandorên wê yên çawa li ser jiyana civakê û li ser jiyana temamê zindiyan, temamê kaînatil hey çi ye? Di destpêkê de ez karim bêjim em negihane ew asta ge şaredarî û milet bi hev re alîkar be. Yanî ev jî ne ev ne bes şaredarî pirs berpirsê wê ye, milet timam berpirsê wê ye. Yanî çi welatiyê heye li vî welatî berpirsê çi dara heye. Yanî ne normal e gi îro beledî bê darekê deyne sibe em herin ew dar tune be. Gelek dar gelek halat li ser me çûne bi hezaran dara datînin em dirin yan hil dikin ji qurim ve hil yan pez dirin yan pez dirin yan zarok radikin ya ya em dirin ku yanî komê zivlê xwe datînin wê derê ber darê yanî Negiyan em yanî em negiyan ew asta ge şaredarî û milet bi hev re alîkar be ge şînkayî pêş bixe. Belê tu behsa aliyê wê yê îdeolojî dikî, aliyê wê yê fikrî dikî, îcar ev beşî em ê piştre bên li gel birêz Mesûd gotûbêj bikin ka pêwîst e tensîqeke çawa were sazkirin di navbera şaredarî, komîn û tax û û bi şeklekî gelemperî civakê de xaleke girîng e. Em ê îcarê jî maf bidin xelkên me yên hêja û ezîz kerem bike. Em ji gel te de dest pê bikin tu yê çi bibêjî? Spasiya we dikin û spasiya belediyê jî dikin, şaredariya xwe dikin û spasiya miletê ku hatî jî dikin, tev dikin. Bes em ji hevala xwe bi hêvî ne, dibê me 3500 dar çandiye. Taxa Cûdî ka hatiye de yek dar lê çandiye? Neçandiye. Taxa Cûdî. Yek dar jî neçandine. Yek ji dar jî lê nehatiye çandin û ilmê me negihaye de yek dar Taxa Cûdî nehatiye çandin. Çend darek di şara am de hatine çandin ev îsal çend salekî ye. Sarîca avê tê xertûma wîna li dû vîna ye. Yek li dû ve û dimeşê hema wilo wecihê wana şil dike û dimeşê. Ew dar ka wê çilo eyş in bê av. Yanî tê elesas av dike bes av nake. Heme me carkê wî sekina me got exî tu çima wilo wa têr av nakî bisekine bere têr av vexwin. Ji xwe dixist xêrî re derxist. Û em ji wa bihêvî ne şar'a me am ji taxa Cûdî heta bi Ne'metiyê neqeba wa jî dar bêne çandin. Yanî piçikê hay ji taxa Cûdî hebin dara lê biçênin. Ew şara am jî heta bi Ne'metiyê wilo bi we du şara gerek dar lê bêne çandin û spasiya we dikim. Gelekî spas ji bo te. Taxa Cûdî behsa wê yekê kir. Kerem bike belê deng tê kerem bike. Dest pê bike. Lal Mihemed Hevserokê Komîna Şehîda Emîna Taxa Neql Berrî dibêjinê. Neql Berrî rast. Hedîqa cema heye ya nozdehê Tîrmehê. Belê. Bîrek tê de hebû, bîr tê de hebû. Gelek cara me daw li belediyê şaredariyê kir me got vê bîrê paqij kin ji bo yê hedîqê. Carkê dua hinek şiyandin wilo walla wê wil qasî kelpê wil qasî kelpê yanî ew darê di wê hedîqê de hişk bûn av nema di bîrê de û xetaz jî tê de ya. Bîr çaksaz nekirin, teslîh nekirin. Bîr kan û redin pêr çêbû. Yani hilweşiyaye car caran bîr hildiweşe. Tê de ye heta niha xetaz tê de ye du car sê cara beledî dişiyandin. Vala. Xetas heye lê av tê de pêwîst e were kolanê. Ew bîr paqijkirin jêr diva. Paqijkirin jêr diva belediyê îhtîmam nedayê de. Ava henefiyê hebû. Rojê sê çar dar qeyda av didan û av jî odeya avê jî hinkî li ba me ew bû. Û ew ew bîr wilo hiştin û ihmal kirin. Û niha êdî yên wisa sekiniye. Darên wan deran çi bûn? Darê me pak in yanî ê hedîqa me pak in. Çendek hişk bûn em nabêjin wela timam. Ew jî bi ava henefiyê û bi şev me av da û me bi ro av da me baş bû yanî. Bes ew bîr rexneyê min ser we hene ku ew bîr kar neanîn. Kar neanîne bîr baş. Em ê piçekî bira diyalogek çêbibe, em ê li du nêrînan guhdar bikin û biçin gel wan ji bo ku pirs û bersiv bi awayekî dîrekt û zindî çêbibe. Kerem, zor spas her bijî. Em hema kî ji we bixwazibe bersiv bide, em ê maf bidin we. Behsa taxa Cûdî kir, dibêje li wê derê yek darek jî nehatiye çandin. Gelo Çima li taxan, li taxên serekî yên bajêr dar nayêne çandin? Tiştekî wisa di stratejî û plansaziya we de nîne eceba? Belê, xebera wî nayê. Taxa Cûdî de munasifê wê nade. Munasif li ser ziftê çêkirine. Berî niha jî me munasifik li wê derê kola. Heremê munasif bikolin wê zift derkeve. Û xaseten ji dewarê şerq heta dewarê ew dewarê din em dikolin ser ziftê derdikevin. Yanî eva ye xetayek fennî tê de heye. Çareserî jê re nîne? Em dirin recac jî tînin em dikolin bes ge heta em recac tînin yanî nîv mitrê bêtirî nîv mitrê eva ya dikeve bin bin erdê de. Temam yanî nîvê saqê wê na diri bin erdê. Xebera wî nayê. Ez Hûn ê çi bikin ji bo çareser bibe? Ev xetayek fenî tê de heye ji şaredariyê yanî dibê şaredarî dema gava here muxetatek munasifekî bin çîk bike ban ê hedayek jî ke bi wa re alîkar be temam. Ji bo bîra 19 Temûzê bîra 19 Temûzê redimî ye û me çû Kamîra daxist binê jî belkî ew jî li wê derê bû. Lazim e em bîrik di bikolin. Yanî çê nabe. Teqrîba 20 mitrî 10 mitro ev redimî û xetas di bin dimayî. Yanî hilweşiyayê. Berî niha berî du meha borde ti mîzaniya mekteba me nê xas tune bû. Ji du meha û bi vir de nih mîzaniya mekteba me çêkirine. Em zanin em teqsîriya me heye û çîka me heye bes ana nih yanî mehane nih mîza. Kengî çareser dibe ev pirsgirêka li Em nikarin ana pirsgirêkê timama gişî em bê vî îsal mê xelas kin ya mê sala bê xelas kin timam xelas kin bajar mezin e û mîzaniya me ne pir mezin e. Mehê 2000 mîzaniya me me re rastî bi hev dûr bêj. Mehê 2000 e em ê. 2000 dolar e her meha me budçeya. Mehê 2000 dolar e. Ev qa parkê Qamişlê ne yanî. Çend park hene her tu daxil? Ser 60 parkê hene. Nîzama me nîzama yanî mebanî hene. Ev menafisê mebanî her harik teqrîben hedîqak tê de heye. Yanî me xistiye xeta xwe de em hêdî hêdî înşallah em ê çêkin. Zor spas. Em dîsa bêne gel we. Kerem ke mamoste Izzedîn Gedo ji Meclîsa Bajarê Qamişloyê ku ew ê jî çi bibêje, têbîniyên we, şirûveyên we çi ne ji ber ku hûn jî bi şeklekî rasterast yanî çavdêriya hemû komînên bajêr dikin em li we jî guhdar bikin mamoste. Bi rastî yanî em gelkî spasiya qenala Rojava dikin ser vî bernamecê ku em bi hêvî ne ku bibe arîkar ew bibe çareserî ji ku hişmendiya gel bê guhertin. Erka me jî ev e, armanca me jî ev e. A giring em bên binerin Qamişlê bajarkî bi ewleh bû ji ber wilo jî heme gelên Sûrî berê xwe dan Qamişlê, Qamişlê himlê wê zêdî taqeta wê bi tehtaq çêbû. Ji ber wilo jî beledî jî li gor imkanatê ku ana destê wê de wê pir zehmetiya bikişîne. Divê gel bi war bibe arîkar, taybet komîn, ku karîbin hişmendiya wî gelî biguherin ji ber ku ana gelê ku li vê dekê ê dervî bajêr yanî ê xerîb ji ê ehlê mintîqê bêtir bûne ji ber wilo jî xwe dihesibînin mêvan. Yanî îhtîmamê nakin, guh nadin, ew hesabê xwe dikin rokê vegerin. Dimînî ser kê? Dimînî ser kesayetê menîn ku ê mintîqê. Yanî ana. Li ji hemûyan jî tê xwestin. Yanî her ax axa me tevan e, welatê me tevan e. Ji ber wê jî gerek em rê û rêbaz ana ev bernamij yanî bernamijkî pîroz e. Belkî bibe çareserî ku ew zihnî, ew hişmendiya wî gelî biguhere. Ji bo ku hişmendî were guhertin pêwîst e çi were kirin yan hûn çi dikin? Ji ber ku hûn serpereştiya van komînan hemû dikin û şopandina we ya rasterast heye. Tamam, ber ku şarederî komîta wê di hemû komîna de heye. Ew komîte karî bi perwerda bide gel, ez dibêjim wê bibe rêk riya çareseriyê. Ji ber ku ana gerdon jî reheke wexta ku gerdon Çînkaya wê kêm bibe wê her mentiqe ber ziwayê wê here. Wexta ku ziwayê herî an em binerin yanî av netîca me got Qamişlê zêdî quwet himlê wê zêdî quweta wê tê çêbûyî yanî av carna dibe pirsgirêk. Ji ber wilo jî hena hevala me got ku darin cihê eş dibin ji ber avê pirê cara yanî av dibû pirsgirêk. Ji ber vê jî me got yanî ew hişmendiya gel bê guhertin yanî ana deqa ku av tê hinek hene ava xwe pê dixin nema tefîn heya ku av qut dibe. Gerek ew hişmendî Zêde xerc erê yanî ev divê ev jî em jî bibin belediyêr arîkar. 10 beledî hebin ser vê kesafeta hanê ser vî himlê hanê wê zehmetiya bikişîne. Ji ber wilo jî gerek ew komîta belediyên di domnê komîna de Bi karê xwe rabin, bêtir aktîv bibin, temam bi hev re. Ne aktîv in niha le yan tam li gorî ku tê xwestin bi rola xwe ranabin. Yanî zeîftî heye yanî em rastî bêjin zeîftî heye. Bes demê pêş de demê pêş de yanî ew komîta pir giring e di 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 komîna de wek me got yanî ew komîte bi bi karê barê xwe rabe wê paqijî xurt bibe yanî wê pir arîkarî bibe bi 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 belediyer bibe ew hişmendî ana me got wexta ku her kes bihesibîne kolana wî şeria wî na taxa wî na mala wî na yê xwe berpirs bibîne xwe berpirs bibîne ez dibêjim wê demê pêş de taban em em û beledî bi hevdûr tensîq a giring ku tensîq hebe ku em karîbin. Tensîqa we heye niha tam li gorî asta ku tê xwestin yan heye lê kêmtir e pêwîst e hîna were xurtkirin? Tensîq heye. Yanî ana em ê bêjin ser mesela vî bernamejî li gor tensîqê tên hazir dibin bes li gor kesafetê li gor himlê bajêr divê em taq Em karîbin tensîqê xurtir bikin û em karîbin perwerda xurtir bikin û em karîbin bernamecê wek vî bernamecî bêtir zêde bikin. Bi vî rengê hanê em ê bibin arîkar bi belediyê re. Me got jî em ana di halakê de ne, halak pêwîstiyên me bi madî gelkî dirin ji parastinê re. Ê fe wexta ku emel îctemaî ew wek dibêjin ana Hevgirtina civakî hebe, kolektîf. Yanî me destpêkê wilo kir, me destpêkê bi şaredariyê me tune bûn. Destpêkê bi komîna, bi komîtê xwe me karîbû paqijkirina xwe kiriba, me karîbû parastina xwe kiriba, me karîbû ev tişt kiribana. Ji ber vê yekê jî beledî bi tenê nikare. Divê em ke komî, ke milet em karîbin bibin. Zelal bû. Zor spas ji bo Mamoste Ezedîn Gedo ji Meclîsa Bajarê Qamişloyê ji hevserokatiya wê. Hema em mayk bidin yê pişt kerem bikin. A kerem bike hema dest pê bike. Tev de Deng tê dengê te baş tê kerem bike. Elo elo. Êvara we bi xêr û tev de bi xêr hatin. Ez bavê Metîn berpirsiyarî xedemî ê Qudûr bek. Bi rastî heta niha weke gotî mulahazeke me heye. Hevala min bi xwedê min nas nake jî û ez jî belkî me dîtibê nas nake. Yanî saleke teqrîben ez vî karî dikim heta niha ti tensîq neqaba me de çênebûye. Rastî berekê ji hevdû re zelal bike û yek weke gotî Rihê hevaltiyê bê. Wexta ku tensîq tune na ji aliyê va şeva tensîq tune. Ha wekî dî xedemî tiştê zift mehzit hevalê Mesûd û hevalê Sêf dêm kir em tensîq hebû li qeba me de bes hevala me stara xwedê ser bê. Elmuhim tensîq tune ye. Em dixwazin ku dû tensîqek hebe û em hevdû nas kin û reqem jî hebin. Yanî îro duh bû geleka ji min pirsî ka çi heye min got wela nizam reqemê wa jê min tune ne rastî. Divê yan ez herime wê dê ala tu yan ez vê ez vegerim. Ev yek û ya dua meselen qudûr bek ev hedîqa vê dirê hema êm ev 35 sala el vê dê me ez behsa hingî nakim ez ê behsa sê sala vir dikim behsa pênc sala jî nakim. Yanî ev darê tê de di vê hedîqa qudûr bek de rastî hemû mirîna. Hemû li tensîq na guh dan heye, na dikolin, na ê hişk bû ji xwe hişk bûn, ê ku ber Hişk bûne ên ku hişk bûne hene. Û yanî û hemû kirine cihê moldata. Ka vêca wê çilo çêbê di moldatê de û heme çiqa dar ku şîn jî bê va moldata wê xirab in. Rokê du heyvekê wê xirab in. Yanî ev na maye li tensîq ev hedîqa rastî. Yanî hedîqe navê hedîqe ye. Yanî însanek ji bela ku ji xwe dûr bek her na hedîqa azadî, ji bela her na hedîqa xelî, ji bela her na ya dî wê êne vê dî û li vir rûnin. Çima wê 40 siyare kirin bi 20 hezarî wê kirê bikin û her na weqa divera. Yanî ev mulahaza her na jî gerek e weke gotî û ya dua hevala me got 3500 û 1500 û 5000. Em hêvî dikin û nû divêm ku weke wê nabe bes ev jî weke gotî dê nerîna min e. Yanî ev 5000ê ku hatî çandin gerek e Qamişlo hemû şîn bûbane niha. 5000 tu niha saet tu bijmêrî saetekê xilas nakî vê reqemê û saeta xwe xweş tev de tişkî nabêje. Rûber fireh e ya rast belkî 5000 têrê nake belkî 50000 jî têrê nake. Got gola mesela heftê dar me li filan derî çend not me li filan derî 110 filan derî û çawa tev de nebû 300 400 û me tebeqa nizanim çilo çêbû nizanim. Gele saeta xwe xweş. Herî dawiyê jî kesek dixwaze biaxive piştre em ê dîsa bêne gel şandeya şaredariyê kerem bike mamoste. Ridwan Reşîd, Komîna Şehîd Yasir, Taxa Qudûrbek Zeytûniyê. Ser çavan. Sax bê. Ez kan serokê komînê me çend sala me dar nedîtine di Zeytûniyê de hatine çandin. Birexim zarek di 2020 de me rapor danî ino erdek heye girêdayî mehmeqeya ye erd vale ye erd ê partiyê ye. Erd vale ye. Yanî malên sibe tê de ava bikin wê çawa çêbî. Em me gelek bi rapor me şexsiya xwe min xwest Ku wî erdî ji me re bikin hedîqa. Te ji kê re şandin rapor ji şaredariyê re? Şaredariyê re min şandin min di civînê de got. Bersiv dan? Wela min tiştê li xwe min teleba qedima rapor jî me nivîsand me ji wan re hilda. Bersiv kesî ji me re nedaye. Ew erdê henêkê vale ye. Erdê yê partiyê ye ku bibe hedîqek girêdayî mehmeqeya wê gelekî baş bê û em Şehredariya xwe hêvî ne ku dara bozenê ser komîna bila her komînek dara li mala belav kên û gelek mala hesabê dara kiriye û dar neçandine. Ku em ke komîn em wa dara li wa belav bikin û em wa ecibar bikin û tînaê va dara bikin wê çêbê. Yani hûn ê çavdêriya wan bikin eger şaredarî yek bi yek mal bi mal dara hûn ê li ser bisekinin. Em hazir in çi wextî de ku va dara ji me re bên û em belav bikin û mala jî Baş. Bicebirên ve îtînayê va dara bikin û ez karim vê bêjim û zor spas ji bo Gelek spas tu jî her bijî em ê bên. Me gotibû ji bo ku yanî diyalogeke rasterast çêbibe îcar em ê bêne gel şandeya şaredariyê we jî li daxwazên xelkê yanî wisa bi şêweyekî rasterast we li wan yanî guhdarî kir hûn ê çi bibêjin divê Derheqê de hema em maf bidin we, dibêjin dar gelekî kêm têne çandin û ew ên ku yanî li parkeyên ku dar li wan hene lê li gorî ku tê xwastin xizmetguzarî ji bo wan nayê pêşkêşkirin. Sedema wê yekê çi ye? Belê. Ji bo parka a Qudûrbek biharê ev vê salê ez dibê qey munezemê 200 dar lê çandin û meclisê Na, komîna wa 250 dar lê çandin. Saeta we xweş, ev jî karek baş e, welatê wa yî karekî tê dikin. Me harisik daniyê ber, av dike. Baş e. Me xistî xita 2026 di 41 hezar dolar lê dire wê interlok bike wê dewa deyne. Yanî me hildayê xita 2025 meha sisiya wê muwafeqa wana bê înşallah. Ama ji bo zeytûniyê rapor hildane yanî çiyekî raporê hilda erdekî li hebe. Em herin bikin hedîqe şaredarî negihayî vê îmkaniya eva herî ino çi erdê hebe here bike park. Heta tu parkekê ava bike bi sedhezarê dolara jêr dibê. Tê dora wê sûr bike, tê enterlok bike, tê înara jêr deyne. Yanî gelek tişt jêr dibê ne hema wilo tê dara deyne û bimeşî. Baş e. Pêşniyarek hebû gotibû bila ji bo her malekê çend dar ji bo wan werin yanî pêşkêşkirin ji bo ku îcar ew ê jî dest bi çandiniya wan bikin. Gelo tiştekî wisa weke şaredarî di plansaziya we de heye? Berê. Berê niha di vê payîzê de li taxa Xerbî li cem Bengidem taxekê sax ban şaredariyê kir. Şare ew û şaredariyê bi hev re bûn alîkar. Çi mala hebû darek danî, serê malê darek danî. Li ba Camiya Qasimo dar danîn ji xwe re. Şaredariyê ji wan re mal şandin û aliyat şandin. Yanî gava em dibêjin şînkayî, şînkayî ne bes berpirsê wê na şaredariyê. Çi welatîk hebe berpirsê vî şînkayî. Ez ê vê pirsê jî hema dîrek ji birêz Mesûd bipirsim, bila ew ji me re behsa wê yekê bike, çima çandina daran, girîngiya wê ji bo me çi ye, çima pêwîst e em xwedî li çandina daran û zêdekirina rûberên keskahiyê di nava welatê xwe de derbikevin, hema hûn jî van pirsan ronî û zelal bikin. Silav û rêz, bi xêrhatina heme hevala dikin. Niha rastî pirsgirêka me ne pirsgirêkê tek tek em bêjin bîrek xirab e yan ew e, ew meclisê wê taxê. Gava bajarê Qamişlo, meclisên bajarê Qamişlo bajar tenzîm kir ser esasê heft mecalis e. Her meclisekî kêmayî deh komîne wê nakê hene. Yanî ez karim bêjim di wir de li cineyê xedemî hatine avakirin. Rast e ev ev deh heyv sê heyve bi erkê xwe dirabin lê ew tensîq û kar û xebatê ku em tev de bikin hêm negihane wê astê. Em jî xwe dibînin beşek jê em rexnedayîna wê nake din. Rexnedayîna me jî demê pêş e tensîqa xwe em xurttir bikin. Em karibin va lîcanê xedemî ê mecalisa Em baş fêrî vî tişî bikin. Heger diriya perwerdare bê, heger diriya tensîqê re bê, heger diriya mekteb û îdaratê me re bin, em ê vênakê bidine pêş. Niha sîstem û tenzîmkirina vî bajarî şaredarî berpirsyar e vê vê meselê ya. Lê pirsgirêkek di ewê de heye. Sîstema avakirinê, dar çandinî, şare, niha stratejîya vê şaredariyê niha em em meha sî em hatine ser erkê xwe. Gava em hatine ser şaredariyê nêzîkê 400 hezar dolar ev şaredarî deyndar bû. Niha di rapora salê de belkî beşek ji ve hevala hazir bû. Ew deyn me ra kirin di nav heşt meha de û me gavin jî avêtin. Yek jê stratejîya me sîstema avakirinê were guherandin, niha li cineka bedîlê li cina eqlîmî tê avakirin. Ev di rûniştinê me çê dibin. Yekîtiyan Endizyara jî di nav de ye, cihê xwe tê de digirê. Weke reşnîfisekê aliyet emel hatiye danîn. Di vir de Berferehkirina bajêr, avakirina bajêr ê yekemîn meselê me yî pîvanê bî e ê tê de hebin, ew jî kesê me yî xwedî tecribe, endizyar, bî e, hemê beşê me ê ser va mesela bisekinê. Sîstema pênceh şêst salî ya avakirin hêm ser wê dimeşin. Fejloma deverna de tê xitmandin. Niha hevalekî behsa riya nametiyê kir, niya riya nametiyê munasifê wê nake, belkî nîv mitr tebeqê ziftê ne, bin wê nekire kevirê reş li hê Frensiyê ava kiriye. Yanî muxetitê neqşa bajêr, awa bajêr, hedeeqê bajêr, ev timam lêvegerînek çêdibê. Lê ya hey giring çiqasî şerederî xwe bibîne weke komîna mezin, Çiqasî li canê xwe xedemî tensîqa xwe bi were ew bikê. Û derfetê derfetê bidê eynî her du her du em bi her du cîheta û komînê xwe em bidine pêş ya ya sereke ev e. Ne ez şeredarî herê bi dara bikirê werê bidê we de ka kerim kin biçênin. Tev de em çawa gava xwe bavêjin û 2026 ez dibêjim pêşniyarê ku derketin civîna ku bi komîna re çêbû meclis jî hazir bû yek ji we daxwaziya meselê me bîa û darçandiniyê bûn. Ev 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 tişekî gelekî giring bû. Lê dîsa ez vegerim şaştîk sîstema bajêr û neqşa bajêr û avakirina bajêr de heye weke stratîjiya vê şaredariyê di demê pêş de. Çareser dibe ew şaştî? Civînek bi bi meclis re çêbû, civînek bi TEVDEMê re cihetê eleqedar weke Yekîtiya Endiziyara û ê eleqedar re çêbû, Yekîtiyan Şifêra, ev ev meselê halo çawa gerac bajêr derbikevin, çawa neqşa bajêr berferehtir bibê, çawa xwedê avakirin çêbê nisbeta dara çiqasî ye, nisbeta avakirinê çiqasî ye, nisbeta riknan seyara yanî banketa seyara çiqas e, ya dî jî di milê trafîkê de em çawa vî bajarê biparêzin û zihniyetê biguherin, ez di gava dimeşim ez seyarê siwar dime diçim. Dûman û ewa wê gelek Dûman û ew yanî ew zihniyet, ew spor, ew gelek meselê me hene. Merkeza bajêr, sûka bajêr çiqasî em parêzin ji vê dûmanê, rastî ev nakê xwendineke baş serê dibê. Em heta munezematê mujtemeyê yanî ê ê medenî re jî em em rûniştin. Me nerînê her kesî birine. Ji bî em karibin êdî stratejîya me salek do sê em karibin serê bimeşin û ê pey me re jî werin ser esasekî ilmî serê bimeşin ku em karibin avakirina vî başî bajarî vegerin û îsal yanî ew murabaatê em nê hilweşandina rejîma behsê jî ew jî timam bû barek ser milê şaredariyê gereka em em baş xwe hazir bikin û xwendineke baş yan bidinê de. Careke dî ez bêjim ya sereke çiqasî em komînê xwe esas bikirin, em ava bikin, komîtê xwe yê xedemî em çê bikin ew muhim e. Belê, em ê piştre bêguman bên bi şeklekî dorfireh jî îcarê li ser proje û plansaziyên we yên ji bo sala 2026 an rawestin. Lê beriya ku em bêne ser vê xalê em ê dîsa maf bidin, kerem bikin hema nizanim mayk li ku derê be hema bidin derdorê xwe û ji wê derê de dest pê bikin. Mayk li ku derê ye dest pê kê? Ha kerem bikin. Ji ber ku mayk nêzîktir e bila wisa be em ê bêguman bên gel we. Kerem bikin bila bi kurt be jî ji bo em demê jî qezenc bikin. Silav û rêz ji bo hemû hevala. Hevalê Nehiyet berpirsyarê meclîsa bajarê Qudûrbek, taxa Qudûrbek. Heval inkî kurt û cewheriyê me lêxin. Heval gerek berî wê çaxa dara bixwazin li taxkê dara deynin, gerek beriya wê bi sê meha bi meclisê re bi komîna re têkevin nav têkiliya civînê gel çêkin, tewîye bê çêkirin ji zaroka re ji mezina re gi sibe ew daraya bê çandin hîfazê ser bikin. Neherin xera bikin. Ê tewîye tine, parastina dara di hişmendiya me tine yê. Zarok in, ê roja datînin roja dû herin ji xwe dirakin. Evaya dibe sebebê gi bajarê me jî pêş dinare û û seqafeta çandinya dara jî parastina wê jî em nakin. Gerek tewîyê di vî alî di xweşik bê çêkirin gava di dwa meriv dest bi dara bike. Ev ev dirûrî di riya komîna û belediye re evaya bê çêkirin. Spas me kê bide yê pêşiya xwe ew jî dixwest bû îca em piştre bêne piştê ji qusûra me efû bikin. Rast e hûn li dawiyê ne lê hûn di dilê me de ne em ê bên gel we jî kerem bikin mamoste. Silav roj ji bo hemûka heval yanî ana hîza me çambira me ya dora Qamişlo teqrîben yanî ne kêmî yanî 7 kîlometre heye yanî ana te dorayê bizî verê 70 salî Belkî çar dara nabîne. Yanî yanî ev ka yanî çi ye yan ji aliyê belediyê ve ye û ji aliyê milet ve ye. Ev li ser cisrê vê de yanî ê cem sewam e. Par xweşik çêkirin. Ew wilo wek meyelanekê hebû. Çêkirin dar xistinê de ew darana hemî hişk bû. Yanî çi mesele ye em nizanin. Ya ji aliyê şaredariyê ya ji aliyê ji kû de em nizanin. Yanî ez êm ez bin yanî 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 wek pişniyarekê. Ev darana di xutanekî çi meclisa heye di taxê de ana meclisa me ya Enteriyê. Tu li Enteriyê sax bigere yek hedîqet hene. Tune. Swês, hetanekî hidûd, hetanekî vê de, hetanekî vê qudur vek yek heyder dikirin. Ev çend carî em dibêjin wa jî yanî em diçine ke civîna û dibê em dibê erdê vala heye. Heye zehf erd. Belê. Geleke jî ema kes dibê erê min çêkim kes nîye. Yanî em yanî zanê çi yanî wek pêşniyar çi meclisa heye çi gava ku bo wextê dara bêje mesûlê ve nû va meclisa ji we re kerem kirin ev darana hûn teserûfî bikin bêtir wê çê bibê. Baş. Bêtir yan wê ha jî hebin. Gelek spas bidin yê herî dawiyê. Hema tu jî bibêje bila bi kurt be ji bo em îca biçin yê dawiyê belê. Ji bo ji bo bernamecê we taxa Cûdî medresen cema hene bi rastî bê dar in û medresen jê darê wanê hişk bûne. Em hêvî dikin ku bi darina cihê vayê hişk bûne deynin û ev medresê bê dar ev medresê bê dar û dara biçênin û saeta xweş. Gelek spas bidin herî dawiyê. Îca tu jî piştre bide hevalên xwe. Saeta hevalê me nîşana deriyê xweş rastê hevala Remejwar got ê me mê dara bînin wa got mê bên bikolin ji we re şer'a camiya Qasimo wek ku hevalê got bes me dawa dor 35 koncala kiribû heta na yanî yanî bê nêvî bi nêvî bûye te em dixwazin hebkî zûtir jî çî bin te ji bo xwe tê darê me anîn ew jî eş nebin li erdê em wilo we av didin heta em darê xwe biçînin. و dê meseleyê ne mesela hedîqa û ma hedîqa tenê yanî her malek û her şareek yanî yanî her şareek û çarpêş hepê rabin ji xwe re çar dara bînin yanî dar wê bi çiqasî bikelifê yanî yanî teklîfa darê çi ye wa şaredarî dikolî ji me re bes hema ji xwe re her malekê darkê bikir û got şaredarî ji war bikole wê bajarê me heme bibe şînkayî û ji bo xatirê heval ev siyarê me nî got çî dibî cîhaz nabînin heval siyaran jê dixanê wana Yanî ne bi ecêban e. Cîhaz e, cîhaz bînin çi însanê wilo muxalif muxalefe bikin. Îca ew jî trafîkê te xwestin. Ew dixana hane yanî hebkî wê kêm bibe ser milet. Yanî cîhaz hene nebe tune ne. Hene cîhazê va tişta. Yanî bînin deynin çi siyara wilo muxalif dixana wê zêde kare muxalefe bike. Ev tiştê hanê jî heme biqede. Û li aliyê Ez bê kulaliyê Mistewsef heval. Tê wê dekê ew cê Tirka ava wanî pîs û çikê wê dekê yanî zêde pêşî û kelmêj di wê mentiqa nêzîkî Mistewsef de yanî him bi ro him bi şev ser çavê wan zarok wan zarokê me de û çîk bûne vana jî pişkî belkî wê dekê jî miqate bin û mesela em ê vêna jî bêjin yanî zarokê me nî medresê heme bi tirs dirin medresê van roja. Va roja bi tirs heme dirin mersê sibê zû ew şar'ê me yanî ne sûcê wan e, sûcê milet e zibala xwe dabin wê dekê û ev kûçik tê tije dibin zarok heta hicûmî zarokan dikin jî ev kûçik. Em jî dixwazin şeraderî ser vê jî bisekin û saeta we xweş. Em piçekî ji mijarê dûr dikevin ya çi xeleka derbasbûyî me li ser vê mijarê bi dorfirehî nîqaş kiribû û me behsa rêbazên çareseriyê jî kiribû. Ê temam saeta we xweş. Tê meclisê hara xerbî bû. Piştre bên gel te jî. Endamê Meclisa Xerbî Naîf Enes. Li kîjan taxê? Taxa Xerbî. Ser çavan. Heval tiştên hene te dê hevala hema qala dara kir tiştên wek dara jî sereke hene bi rastî. Wek komîna Şehîd Raet ev keza sal û û çiqas pelik me heldayî me gotî wê axê ji wê merhebê hilînin ji mer dara deynin. Ew ax mayî zibalê mila jî zibalê tavê ser. Ev keza sal em dibêjin. Em nabê wela doh û pêr. Çend sal? A dê em me got me tişta sereke bêjin. Di medresa Mehmed Elî Zeynal de belê molidek hebû du xurfe bûn. Ew xurfe heme zeyt û mazot e. Molid çûyî jî ji par ve pêrar ve çûyî me kitab hildayî em dixwazin belediya me bi wî keyê rabê rajê wa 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 blokê heme zeyt û ana bavêjî. Baş e. Baş e. Gel. A Asya. Bila tenê li ser çandiniyê be ji ber ku em beş beş nîqaş dikin ya rast. Heval got ku ku mesela pêşî di hala xerbî de ji bo ku em tayîn bikin di komîna şehîd berxwedan de komîna şehîd berxwedan de nefeqa tê de hem bêhne derdixê û hem pêşî jî tiştkî nayê wesifdan pêşî derketinin. Spas. Spasiya we dikim. A bide yê dawiyê jî kerem bike mamo. Spas ji bo hevala, spas ji bo qeneta Rojava. Zor spas. Heval ez tişkî dixwazim tişkî cuda bêjim. Kerem. Ne ser dara, hevala gelek behsa dara kir. Bi rastî wek heval Mesûd gotî şar'ê me bê tenzîm in. Nav li ser we hene navê Be'siyan e. Em dixwazin ew nav rabin navê şehîda were li wa şar'a were kirin. Ev daxwaziya me ji şaredariya me heye. Berî niha. Hinek rakirin hevalê me hinek rakirin taxa Qidûr Beg Zeytûniyê. Rakirine navê şehîda daniye. Lê em dixwazin timametî Qamişlo şarê navê şehîda werê danî. Ev armê dema rejîmê de werê rakirin. Ji bo hem cîlê nû rabê wa şer'a nas bikê, navê şehîdê xwe nas bikê, ji bo yê hunda nebê. Ev daxwaziya me. Belê, gelekî spas. Îca mayk bînin herî destpêkê. Kerem bike. Silav û rêz. Ez jî weke endiziyarekê ê Komîna Şehîd Yasir taxa Qudûrbek. Rastî hevala gelek tişt gotin em naxwazin dubare bibê. Ez ê weke endiziyar ez ê Bi çavê endizyarekî tu çawa lê temaşe dikî? Ez ê rewşê mezênim. Bi rastî gelek tişt jî hevalê Mesûd gotin, gotineke wîna gelkî bala me hemka kişand meselê tenzîmê. Rast e yanî sebebê herî reîsî ev tenzîma cem me ye. Îro xwtirê em bêjin em bê em bê milet û beledî gerek em jev cuda bikin. Ferq ferq û cudayî di neqaba wê de heye. Çawa ferq heye? Îro em dibêjin beledî mesehetê dest wê de çi ne? Mes dibêjin parke ne, hezîme ne, hewdorê bajar in, dibistan in. Ev ne weke girêdana wê nake bi şaredariyê ve girêdayî ye. Em bêjin wela sûcê milet e, eleqetê milet cê nîne. Bes îro em gereke em çawa bikin? Îro xwe em darekê bixine erdê de, gereke berî em bixine erdê de em bifikirin em çawa biçênin. Berî her tiştî em ava wê nakin. Plansazî pêwîst e hebe. Em em xetata xwe ji wê darê re deynin heta em wê darê deynin. Bi rastî em behsa salê berî wê nake em nakin. Çawa me dar çandin, me dar dirakir, me nefsa dara hişkbûyî me dirakir, me dareke dî. Sima çar sala ez zanim min bi çavê xwe dît cihetekî nîzîkî min e. Çar sala nefsa cîhatî dar dirakin, dara hişkbûyî dirakin, dîsa dar xistine cihê wê de. Bes em nedifikirîn em çawa paristina wê darê bikin. Bi rastî gelek bizgirêk hene, em naxwazin behsa wê nakê bikin. Bi rastî gereke em em rojê em bêjin çawa rejîm hate hilweşandin. Ev tevkîr çawa em em karibin mîjê zarokê xwe de ne biguhartin, em dibîstana dest pê bikin, em parkê xwe dest pê bikin, em xetatê stratejî ser mentîqa xwe deyn, xasan bajarê Qamişlo. Bi rastî em em wa tiştê berê em jîr bi em ji bîr bikin. Di vir de jî ji bîr çandina dara jî, darê ku em deynin jî bi rastî ez ez nabêjim rexin belkî belkî welatiya jî danîbin, belkî ne şaredarê jî danîbin. Îro dema em çine sûka Xidra, ez mezînim darê ku hatine çandin, dar ne amûdî, darê ser û amûdî hatine çandin. Ev darê amûdî di nava bajêr de yê çawa be? Yanî heta darê me ku em deynin jî em bê tevkîr deynin. Em bê çi dar bê dareke keskeyî em ê deynin. Bes sibe ev dar wê çawa dirêj be, tolê wê çawa be, cihê wê minasib e. Yanî ev jî bizgir a arê bizgirêk in yanî a bizgirêk ne herî mezin hene. Em hêvî ne. Em wek hem bi şinyar jî û hem em dibêjin ku şaredarî serê serê bisekine meselê dar û gorê çandin bê pîlan newê çandin xetatek xetatna em bêjin demdirêj em ji bajarê xwe re em karibin deynin em ji dîbistanê xwe re deynin em ji parkê xwe re deynin em ji em hezîmê hewdorê bajar re deynin meselê em bêjin komîn jî gereke em em weke komîn jî em hiceta nema bikin. Salê heta salê wextê çandina dara marûf e, heyva yazdeha ye. Em jî karin ji niha heta sala warê heyva yazdeha em pîlanê xwe deynin, em heziriyê xwe jê re bikin û hem em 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 tewecihê em bikine nahiyê, em kêne belediyê, em bê va derê me parkê me ne munasib in, em gerek e em vê nekê bikin. Û tiştê herî muhim jî cem me di hundirê dibistanê de beşê tewî ye. Tewîyê gerek e em serê bisekinin. Yanî hem di komînê xwe de hem di dibistana de hem em em çi civatê rûn gerek em behsa çendna dara bikin, em fêdayê bikin, em vî cewî henekê cem xwe biguherin, ev ev cewekî ziwa cem e gerek em karibin ev ca em ji xwe dest pê bikin. Saeta we xweş. Spas ji bo van têbiniyên te. Dayikeke me jî heye nizanim eger ew jî bixwazibe tiştekî bibêje ji ber ku ya cewherî çanda çandiniyê ji ku derê de dest pê kiriye ji gel dayikan de dest pê kiriye ji ber wê yekê wê kêm bimîne ku em nêrîna te di vê bernameyê de wernegirin hema bi kurtasî be tu yê bixwazibî çi bibêjî. Em jî spasiya we dikin weke Qenata Rojava. Zor spas her bijî. Û bi xêrhatina hevalê me yê belediyê jî dikin lê em bi hêvî ne hê jî. Tensîqa wan a bi milet re hebê. Ew jî ku guh bidine araê milet ez dibêjim gelekî baş e. Ser debistanê me darê kevin gelek tê de hene, qusandin jê re divê, guhdan jê re divê. Ewna jî hê heta niha ser wana nehatiye sekinandin. Kesî behs jî nekiriye. Yanî îro em ê dareke hişkbûyî jêkin ma ew dara hişkbûyî ne divê were kolan. Qurmê wê darê derkeve heta em dareke dî şîn bibin. Weke jiyanê ye. Çawa însan dimire yekî nû çê dibe cîlekî nû. Em bixwazin ava kin divê em tewîyê ava kin. Yanî îro wextê ku perwerda çêkin ser çandiniya dara, ser nexweşiyê dara ê her kes wê hino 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 wê fêr bibê. Em spasiya we dikin. Spas tu jî kerem bike bila gelek bi kurtasî be dema me pir kêm ma ji bo ew jî îca bikaribin bersiv bidin. مدينة قامشلو فعلا حط الاصبع على الوجع هفال مسعود كان هو النهم العمراني والتنظيم الفوضوي كان بالدرجه الاولى هو اساس هو كان السبب انحسار اي الرئيسي. نعم انحسار المناطق الخضراء عندنا. الشغله الثانيه اللي انا لاحظتها من خلال مداخلات رفاقي طبعا كل شخص منا يستنى حدا يجي يزرع له شجره ويسقي له الشجره وتطلع الشجره ممكن اذا في ثمر كمان يخطف له الثمر ويعطيه. هون عندنا اشكاليه، الاتكاليه بالموضوع. الكومينات والمجالس والقاعدة الشعبية ترمي على البلدية، البلدية ترمي على التنسيق على على الميزانية، كذلك الأمر دوارة، بينما الكل شريك بالموضوع. كان ممكن يعني أنا أستغرب إذا مثلا بالمدرسة إذا ما في درس بالمنهاج يقول للطفل إنه الشجرة كائن حي مثلك مثله وفيك ترتبط فيه، هي عندنا إشكالية. الحملات اللي عم بتصير بالمدارس بالدرجة الأولى مثل ما قال زميلي، يعني الطفل إذا ما عرف قيمة الشجرة بكرة بس يكبر كمان الثاني ما راح يعرف. يجوز نحن كان بيوم من الايام الكبار بالعمر اللي نتذكره نحن اذا انكسر غصن شجره ممكن تخرب الدنيا، غصن شجره كانه انكسر شخص او كائن حي، هون عندنا اشكاليه بالفهم. الكومينات شايلين حالهم انه لازم البلديه تجهز كل شيء وتزرع وتجهز، والبلديه تقول لازم الكومينات، وفعلا الموضوع تشاركي اكثر ما يكون شو اسمه، في وحده من الحالات صارت بدون تنسيق. لا بالعكس الشعبي كان خط علاية الرئيسي. شو كانت النتيجة؟ كل صاحب محل جاب شجرة وحط شجرة على المنصف وصار كل واحد مخصص له يسقي شجرة من الشجر. هلا تروح تشوف المدخل كويس، يعني شفنا المبادرة كويسة. موضوع المبادرات المجتمعية كمان هاي كمان بدنا نركز عليها. مو كل شيء نطلب الحراج بدها تأمن لنا الحراج مشان شو اسمه، في منظمات مجتمع مدني، في المشاتل الخاصة، يعني بيوم الشجرة يقدر المشتل الخاص يقول أنا مثلا يجي على البلدية ينسق أو مع المجلس، أنا عندي كذا حديقة أو في حديقة ممكن تحددوا لي إياها بمساحة محددة أنا أقدر أغطيها بالأشجار. فيه المبادرات هاي، بس نحن إيش شعبية. بدنا شيء جاهز دائما وأبدا، لا بدنا نتعب بالموضوع، يعني مثلا حديقة قدوربك إذا نشفت شجرة أحط شجرة بدل ما أستنى تنشف الثانية مثلا. موضوع التخطيط دائما نحن نقص عندنا موضوع التخطيط، موضوع نوعية الشجر، إذا نحن عم نشوف إنه سنة بسنة نحن متجهين باتجاه الجفاف، خلينا نجيب أشجار تواتي الجو هاد أو الوضع هاد مبدئيا، يعني أو بحاجة إلى مادة قليلة من المي. كل شخص مسؤول عن الشجرة الموجودة عنده، البلدية إذا زرعت لي شجرة ما يعني إنه راح تضمن حياتها لآخر شيء، هي بعهدتي اللي كانت وضحت بالنهاية. أشكركم وأشكركم لهال شكرا، شكرا لك أيضا. إجرام بين وجهداري بكن دما مجي تاني شهر پنج دقيقة نمانا كرم بكن هم هون كي بخازبن برسل بدن هما ميدان جواره. بله سپاس بوا و رخنه وانا جي خدن ام نابيجن قصوريامتنا قصوريامة دندامات هي كم بونا انداما هي كم بونا حارسا هي كم بونا عمالا هي كم بونا إمكانيات الجمع هي أفجش الجمع بسجريك وأم بهيفينه أم بهفر على كاربن ددمي پیش ده مدعی پیش یا خود ده سال 2026 یاده ما چار پارک هلدان جبو ام واسیانه بکن چاکساز بکن ده خطط مده چه مناسبه هي ام خطي آویتی خینی ده می دست بک دست بکن جه خطا روابي و دورة تكفن حزامي ده و ام بهيفينا ام ملت به كاربن جبر افايا مسؤولية قشاي. هما مايك بدا ما مستج ما مستجي بشكل كي كرت بحثا بروجين وين جبو سالة 2026 بك بلا جلك كرت به. يعني براستي يعني تشتيقو هفالا دانا برزمان راستا بس مجي يعني تفي وك هفالي بس مجي قلت بلدي ما ولو قالك شبوا اف كتلة بناء شبونا جي. أنا مثلا وقتی بو بخواز دارا بچینه گلا بچینه مثلا با بلکونه ما. Yanî her yekî belkonê xwe jî karê hinek gula deynê ew jî tebîet dixeyrênê. Meselen di her însanekî du gula sê gula ser belkonê xwe jî deynê ev jî wê tiştek baş bê û her malekî jî darekî biçênê. Teban projeyê me yê 26 a de hene em yanî dixwazin eno hedîqa alê miliyê aliyê Aliyê Qudûr Beg yanî aliyê şerqî em hedîqekê çêkin weke hedîqa azadî. Em Weke ya azadî. Weke ya azadî erdekî li wê dê jî yanî ew jî di xetatê de ya ku em wilo erdekî çêkin û hedîqekî li wê alî jî çêbê wê gelek baş bê û teban Yanî hûn ê dest pê bikin bo sala 2026 an. Yanî heye projê de heye em bibînin ku îmkaniyatê werin îhtîmala ku çê bibe hedîqe ne wilo jî aliyê şerqî. Teban ne bes wilo Cihê ku dar jî jê lazim bin yanî îhtiyacatê wê hene û her wextê ku her yekî jî ku wilo çêbê her serê malek darek bê ew jî gelek baş e kilfetê wê jî ne ew kulfeta wê beledê me xweş bê teban ev cefafê ku heye û tebîa ku em tê de ne wextê ku em dar deynin yanî heraretê Kêm dikê, rutûbetê zêde dikê, toz kêm dikê. Ev qe tiştê hane li ji ber çêdikin fe yanî dar heyatek e. Yanî divê em vê bajarê xwe xweş bikin. Anha li gorî ku me nas kirî 60 park hene, 60 hedîqe hene. Di sala bê de wê çend parkên din bêne sazkirin, bêne avakirin kerem bike birêz wan. Me çar heb hildane ke proje sala 2024 û ji ber mîzaniya me çêkirine û îdarê gotiye em ê mîzaniya we hildin em karin di neqeba ji xeyrî wa her çara di neqeba siya heta çara em çaksaz bikin. Rûbera wan dê çiqas be yanî firehiya wan dê çiqas be? Ez ji bo rûbera wê dibêjim. Çi dibêjin erebî? Ji bo mesahet. Ji bo mesahet. Em ê neçêkin. Dema ku tu parkekê çêdikê bi sedhezarê dolar e lê dire. Ev şaredarî tenê nikare pê vira. Lazim e perê wê ji maliya giştî bên. Bes em qala parkê çêkirî ku ev çend sal çaksaz nebûne. Em ji wa parkar dibêjin ino me çaksaz bikin. Lê ku tu parkekê ji nav re çêke ew lazim e tu bike proje. Erêbûn jî ji maliya giştî. Birêz Mesûd eger tu bixwazî herî dawiyê tiştekî bibêjî tenê yek deqeyeke me ma Spasiya timama dikim. Her keskî pirsgirêka xwe, êşa xwe da xuyakirin. Lê lazim e em zanibin sîstem û tenzîmkirina vî bajarî mesûliyeta wê nake şeredarî ye û Gel jî berpirsyar e. Komînê me jî berpirsyar in mecalisê me. Em timam hewl bidin stratîciya vê belediyê weke me dayî xuyakirin 2026 sîstema avakirinê, neqşa bajêr, lê vegerînek lê çêdibê diriya endizyar û îdarî û kesê eleqedar re ê muxtes de em timam hevdu re arîkar bin ku em karibin Neqşeke bedew ji vî bajarî re di muxetetê tenzîmî de berfirehkirina bajêr de got em li sîstema kevn û neqşa kevn em nekevne wa şaştiya de. Niha em mehkûmê neqşeke kevn in lê 2026 em hewl din got ev pirsgirêke hatine ser ziman di nav sîstema me de şaştîk heye em serrast bikin ew jî dibêjinê de nîzam dabit li bîna bi erebî sîstema avakirina Avayî ye. Avahî ye. Zor spas bo we ji bo şandeya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlê bi beş û şax û û hevserokatiya wê ve hûn li gel me amade bûn. Gelekî spas ji bo Meclîsa Gel ya bajarê Qamişlê û ji bo temamê komînên wê ku ji taxên cuda cuda yên bajêr hatibûn zor zor spas dikim ku we dema xwe ji bo me veqetand. Mala we tevan hezar carî ava be. Mala we tevan geş bimîne. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja bêguman spasiya herî mezin ya we ye. Piştî 15 rojên din careke din roja yekşemê demijmêr heştê bi şev careke din em ê bi weşaneke zindî û vê ca jî bi pirsgirêkeke cuda em ê li gel hev bin. Hûn jî li ku derê bin dikarin berê xwe bidin avahiya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê û rû bi rû behsa pirs û pirsgirêkên xwe bikin û em ê bi hevdû re li rê û rêbazên çareseriyê bigerin. Heta xelekeke din her serfiraz û serberz bijîn bi xatirê we.